Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita. Perintah Sarawak udah ngemendarka agih belanja sepenyampau 39 juta ringgit dikena ngaga missing link ba Jalai Ulu Paku Pakan. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, pekara tu udah disetuju Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Ku iya maya bejadika Aum Delegit Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Pampang Pakan kemari, bisi missing link 6 kilometer pemanjai ba entara jalai ari Ulu Paku nuju ke Pasar Pakan enggau ari Pakan nuju ke Ulu Paku benung digaga. Nya alai ku Datuk Amar Douglas Uggah nengah agih belanja nya, jalai nya deka diadu menyana enggau ngemendarka pejalai urung 50 kilometer enti deka nurun ke Kuching nengah Pakan. Pia mega ku iya, nya deka mantu buka sitak menua pesisir enggau tanah adat bansa asal, NCR, ke agi tubah mayuh ba Pakan enggau Sepauh enggau pengawa nanam lada sereta sawit kelimpah aktiviti ekonomi bukai ke ulih nyungkak penatai pemisi. Berita udah tu, Perintah Sarawak naka ulih mutarka isu peranak menua nengah chara meri dokumen khas sementara ungkup orang ke nadai ngembuan dokumen pengelala. Menteri Pemansang Orang Indu Anak Mit enggau Pengelantang Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, dokumen khas nya diberi dikena mantu lebih agi raban anak mit ke bisi penanggul bekaul enggau status peranak menua lalu dokumen nya deka dikeluarka Opis Premier Sarawak enda lama agi. Kita sedar bahawa sekiranya seseorang kanak-kanak, ya, terutama sekali tiada dokumen, ya, tiada dokumen, personal dokumen ataupun a person is considered as a stateless, mereka akan menghadapi masalah in gaining access to education as well as health facilities. Iya madah munyi nya ba aum pemberita khas pasal isu peranak menua nitihka Perkara 15A Perlembagaan Persekutuan ba Perpustakaan Negeri Sarawak kemari. Taja pia ku iya, sida ke udah bisi dokumen khas sementara nya agi ulih minta baru status peranak menua sebedau sida apus sekula sekondari. Sebab masalah yang dihadapi sekarang ini ialah apabila seorang kanak-kanak itu tiada, bukan statusnya bukan warga negara ataupun status kewarganegaraan belum ditentukan, maka agak sukar untuk mendapat akses kepada pendidikan dan juga kepada kemudahan untuk kesihatan, juga untuk pekerjaan. Jadi ini tujuannya. It is in no way a promise for citizenship. Sebab itu masih kita tahu bahawa ianya adalah di bawah pihak kuasa mutlak, ya, federal government di bawah Kementerian Dalam Negeri. Untuk setakat Ku iya mega Perintah Sarawak naka tu ngena kuasa ke bisi negeri bebendar ngemansutka dokumen khas sementara nya dikena mantu sida ke bekaul. Nampung isi berita. Ba sitak Kunsil Negeri Dun Kakus bisi 7 projek transformation menua pesisir RTP udah tembu digaga. Menteri ba Opis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai udah nyerahka semua projek nya maya ngatur pejalai gawa ngagai sitak Kakus kena 7 nyentuk 8 April tu tadi. Entara projek ke diserah tu iya nya projek ngemanah jalai rumah Japing Nanga, projek nyungkur taba rumah Kelambu, projek ngungkur taba rumah Jelian, projek nyungkur taba rumah Lemu, projek ngaga baru jalai rumah Berain Sungai Sangan, projek ngemanah jalai rumah Jelia Sungai Gemuan enggau projek ngungkur taba rumah Indai Tuai di Tatau. Udah nya, ia ke mega Adun Kakus bisi ngabas taba perambuk projek ungkup tahun 2022. Ianya perambuk ngemanah simpang jalai rumah Atan enggau rumah Charlie Ago, perambuk ngungkur taba rumah Roslin, perambuk ngemanah jalai rumah Jali enggau perambuk ngemanah jalai rumah Chuat Jimmy. Terus nampung isi berita. Gerumpung Melanau Kuching deka nyadi pelasar dikena ngemerembai ke penau raban nembiak Melanau ngambi ke sida nyadi raban ke bepenemu sereta bejasa ngagi negeri enggau menua tu. Kenu ku Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Unit Komunikasyen Perintah Sarawak, Dato' Abdullah Saidol, nengah gerumpung tu raban nembiak Melanau bisi peluang bekunsi penemu jula ati sida pasal perkara ke patut digaga ba sitak menua pesisir. Ku iya mayuh sida deka gawa ba menua pesisir lalu sida deka nemu perambu perintah ba menua asal sida. Syabaslah kepada Persatuan Melanau Kuching yang exco-nya baru dilantik dan antara agenda utama mereka yang saya dimaklumkan ialah antaranya ialah untuk menyatukan masyarakat Melanau, terutama sekali yang bermastautin di Kuching dan untuk supaya selari dengan agenda kerajaan, mereka akan memberi fokus kepada warga belia, terutama sekali yang menuntut di beberapa institusi pengajian tinggi di Kuching ini, untuk menjadikan pusat ini mengumpul mereka di pusat ini dan berkongsi dengan mereka tentang hala tuju kerajaan dan pelbagai inisiatif kerajaan, bantuan keusahawanan dan sebagainya. Iya madah bunyinya ngagai pemberita pengudah bejadi ke pengawa iftar berbuka puasa enggau solat tarawih di Wisma Melanau Kuching kemari. Berebak enggau nya, Dato' Abdullah minta gerumpungnya dikena enggau manah ke pemayek bangsa Melanau sereta bangsa bukai. Ku iya pengawa ke digaga gerumpungnya cukup manah dikena nentu ke bangsa Melanau terus produktif enggau progresif. So saya rasa Persatuan Melanau Kuching bertuah mempunyai pusat di persatuan seperti ini. Saya rasa haruslah digunakan sebaiknya untuk memberi manfaat, bukan hanya menyatukan kaum Melanau dari berbagai etnik. Ya benar, kami warga Melanau ni datang etnik yang kecil ataupun yang minoriti di Sarawak, tetapi apa yang ingin kami cuba lakukan ialah supaya warga Melanau terutama di Kuching dan di seluruh di Sarawak amnya supaya menjadi kaum yang produktif, yang progresif, yang menghasilkan generasi-generasi yang terpelajar yang akan dapat berbakti pada negeri. Ba pengawatnya, Dato' Abdullah bisi nyuak ke pemberi RM10,000 ngagai gerumpung Melanau Kuching Sarawak dikena sidak ngatur program. Kelimparinya bisi diatur pengawat kelai nyuak ke bantu ari gerumpungnya ungkup anak patu Balu ari Palan Pengibun Nur Murni sereta nyuak ke duit raya. Di satu, urung 45 iku orang ari sitak Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Parti Masjid Bintango enggau Bandar Sah nerima pemberi nyerumbak program Ihsan Ramadan N81 2022. Program endak lamanya kemari diatur bak Surau Bandar Sah serta dikemujur ke Adun Sato, Dato' Ibrahim Baki. Berjaku ia, Dato' Ibrahim ada program bakanya endang seruran diatur bak sita N81 kenyau ari tahun 1988 dikena berkunsi ke pegaga ati ngintu Ramadan kelimpah ngelempung ke tating belanja kereta api penerima berserimbai enggau pengerami Aidilfitri. Ia kemegat Tuai WIP Dun Gabungan Parti Sarawak GPS beri terima kasih ngagai bala pengundi bak tiga buah partinya laban udah meri mandat besar ngagai ia maya pengawal pilih besar negeri Sarawak ke-12 tahun yen kemari. Kita ngalih ngagai report ninting ari COVID-19. Sarawak kemari ngerikod ke 350 kes baru COVID-19 lalu ngujung ke penyampau semua kes dia tu manggai 302,233 kes. Komiti Penyegak Penusah Negeri JPBN Sarawak Madah hari penyampaunya urung 105 kes bak kategori 1, 244 kes bak kategori 2 engkau siti kes bak kategori 5. Kes baru tu ditemu bak 33 pilihan menua bakal keri ayan ketu. Berbagainya, JPBN Sarawak Madah bisi dua kes pemati dirikod ke kena 7 April 2022 mungkur Siti Kenyadi Bak Miri ngau siku induk berumur 68 tahun engkau Siti agi kes Bak Sibu ngau siku lelaki berumur 47 tahun. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.